Asisindile phaya. Sindile kabuhlungu. Yabo Jonga, siyasebenza but next time hlabe uyibulale njalo. Malafu. Ngalo kwamba na Jonga amphethe kakuhle apha ndayazi xa hleli nto indoda. Aphathe kakuhle. Uthimba vela phakame nje ayenzile kaJonga. Ndayazi. Yena yongena lokusebenza noDilani. Bese kubonshaya mkongo. Shit. Machita. Bathi mamela asunolo. Machita man. Asolo. But yazoni athi ngelenzi fulana nto uzenza nto Ane. chaze. And then nizoyithanda. Nyani. Nizoyithanda. Oyithanda. Ngiyazi nisipho Dilani. Ngiyazi nimsipho Dilani. Xa ucuma umsipho wena. Ndiyazi. Oh yeah, kuthi ndiyazi wena uyayazi umsipho Dilani. Ke basunolo yena. Siyasula. Ngifundulwa ndalazi banifundulwa. Futhi uzophethana nento yolo. Futhi uzokwazi. Awayizi. Strong man. Strong. Titshana. Badlile apha entloko. Ndayazi fethu bonke babuza lo hlobo. Kuthi anibhadlanga entloko but Jonga fethu. Niyazi. Khohle, mangikhohle ngoba. Ndikhawuyeka manje lento yenzayo. Kasi basunolo. Ewe. Vepele baba. Vepele baba. Vepele so na man. Vepele baba. Maluku fokuthi. Send the phone. Nonsense and nix. Text straight out. Oh, in fact, let's say next time. But I know it's So crazy stuff like this is mean. first out yimpi elambi esifuna nini? Ngomso kanye nomandi.